koj rau zaum ob ntxiv. Lo lus noog koj yog kev kawm ntaub kawm ntawv zoo dab tsi? Ua tsaug rau koj lo lus noog. Kuv yuav teb koj lo lus noog li no. Txoj kev kawm ntaub kawm ntawv nws tseem ceeb heev, vim rau qhov nws yog tus cawm sij uas yuav qhib yus lub neej rau lub neej yav pem suab, kom yus thiaj li pab tau yus tus kheej, thiaj li los pab tau yus niam yus txiv yus tej viv ncaus, yus thiaj li los pab tau yus haiv neeg Hmoob, kom peb haiv neeg Hmoob tsuas muaj txoj kev vam meej thiab tau moo nrog luag lwm haiv neeg, kom muaj ib hnub twg peb haiv neeg Hmoob thiaj li yuav muab teb muab chaw xws li luag lwm haiv neeg. Yog li mas txoj kev kawm ntawv nws tseem ceeb heev. Ua tsaug. Tam sim no, Amanda Paj tab tom kawm ntawv qib siab nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv hu ua Saint Cloud State University. Lub neej tom ntej, nws npaj siab mus kawm kom tiav qib siab los ua ib tug ntxhais khiav lag luam lossis business management. Ntxiv ntawd nws kuj npaj siab yuav los qhib ib lub tsev pab txhawb rau cov me nyuam ntsuag uas tsis muaj niam muaj txiv. Yav dhau los, Amanda Paj yog ib tug ntxhais ntaus tiv qaib tau zoo heev. Nws pab badminton team tau mus sib tw ntaus tiv qaib yeej zeeg ib nyob rau hauv state xyoo 2011 tag los no. Tam sim no, Amanda Paj ua hauj lwm nyob rau hauv nws lub tsev kawm ntawv thiab lub tuam txhab hu ua Sears. Nws kuj tau raug xaiv los ua Sears ib tug Employee of the Month nyob rau lub